Bon bini na nos rueda di prensa kaminda nos ta bai kompartí ku bo tur detaye i informashon pa loke ta trata e fiesta After Seven, e edishon spesial kual ta bai tuma lugá dia dies di mei próksimo kual ta bispu dia di mama na World Trade Center. Promé ku nos bai kompartí ku boso detaye Pa edishon spesial aki laga nos konta boso un poko di e konsepto di After Seven kual ya kaba nos a bin ta disfrutá di dje ku un temporada kaba. After Seven, un fiesta pa e públiko kual ta gusta bon ambiente i tambe bon músika, e públiko ku ta gusta baila. Nos por a disfrutá di e diferente edishonnan den airu liber aya na Hacienda La Olivia, diferente. Line-ups, diferente banda musical, bon bishita por cierto y cada bes tambe un otro un dress code. Anto esey tambe ta bay ta e ocasion aki, pero edicion especial pasobra nos ta bay tin un artista internacional na Corsou, un artista keri cual ta Sergio Vargas. Anto e ta bay bini cu su orkesta, Sergio Vargas. Mi ta kere dos luna pasa Paco Angela cu Morrison y Senia acerca mi anto Nan bisa mi ku nan tin e artista Sergio Vargas, anto mi di, Why not? Why not ban hasi un kos grandi, un edishon speshal di After Seven? I asina nos a nos a sera e deal ku Sergio Vargas lo tei dies di mei aki den WTC Kòrsou, den After Seven aki. Ta un kos inkreibel, ta un kos ku mi mes no a verwagt kon e fusion ei ta ku gewoon Nos hendenan ku ta gusta baila plus e hendenan eigenlijk ku ta gusta e otro fiestanan sali konsierto tambe ta bini i ta haña nan ta baila. Dus esei ta tur e konsepto di After Seven i esei ta bai bira dies di mei den World Trade Center. Tur fiesta, mayoria fiesta, nos tin e sekshon tantu VIP i general, ok? Anto, e sekshon general di e fiesta aki mi tin ku bisa tambe ta bai tin un eksperensia. Dikon? E sekshon general, eksperensia general, bo ta bai ta pará netamente na e dansvloer, ok? Pues fásilmente bo ta yega na e dansvloer pa bo por baila, pa bo por gosa i bo ta bai tin tambe e bottle service. Ta bai tin manera semper den tur evento ku nos tin di After Seven tambe ku bo por reservá bo mesanan. Den e After Seven aki nos ta bai tin dos sekshon di VIP. Uno ku ta VIP ku standing tables, eseinan ta tablesnan di kuater persona, anto no e otro un banda ta un sekshon di VIP kaminda bo por sinta, dus mesanan ku ku stul. Nos no ta bai tin VIP singles, dus tur hende forma nan grupo anto pa bo por tin un di e mesanan. Dus si bosnan ta interesá den un mesa, no esunnan di general, eseinan ta na fiesta mes bo tin ku yega i order bo mesa, pero pa e mesanan di VIP bo por yama e number sinku binti 97 sero sero, anto nos lo duna bo mas informashon. Danki Anais. Prome ku nos kontinuá ku e line up, laga nos ban check out un video di Sergio Vargas kaminda e ta invitá e pueblo di Kòrsou pa asina boso tur por bin gosa ku nos na e tremendo edishon spesial di After Seven. Dile que también me amaste, dile. Saludos Curazao, te habla Sergio Vargas. Los quiero invitar a la gran fiesta After Seven, After 7, en su edición especial. Esto es el sábado 10 de mayo, donde estaré junto a mi orquesta completa en World Trade Center. Venga a celebrar el Día de las Madres, que las cantaremos todas. Allá nos vemos familia. Sergio Vargas. Nos a kaba di presentá bo Sergio Vargas. Bo mes por a skucha su palabranan i Sergio Vargas ta konosí tambe pa trese ambiente i konektá ku e públiko. Pero nos tin e variashon musikal den e fiesta After Seven. Nos tin nos bandanan lokal tambe. Nos tin Jens Trechic i ta p'esei nos tin awe huntu ku nos Cesar kual ta representante di Jens. Tremendo di parti di Jens from day one nos tambe ta participe den After Seven. Di manera Arshel bisa tambe un publico dushi, un publico great, un publico ku ta bin pa baila. Dus netamente nada mas nos ta expect esaki tambe den e concierto aki hunto cu Sergio Vargas caminda Jens lo bin cu un variacion total, un variacion enkele manera e publico a custuma di dje y ademas de paso esunnan cu nunca no a bin After Seven esaki ta un invitacion pa bini bin experiencia e evento y e variacion total di Jens Trashic. Si, bon tardi, bon tardi tur presente medianan. Di parti di Highway Band tambe ta un placer pa nos ta parti di e tremendo fiesta aki, manera semper nos ta tambe parti di e tremendo concerto cu ta After Seven. Bo sa por verwagt semper un un preparacion. Un set, un presentashon super super sende di Highway Band pa trese totalidat ku e pueblo ta bin gosa di dje. Huntu ku Jens, huntu ku Sergio Vargas, huntu ku nos DJ-nan ke ben di. Ya nos invita boso di parti di Highway Band pa boso join nos dia dies. Anto mesa un otro after seven super sende atrobe. Aba boso. Danki, mi ta sumamente contento por fin ta bibi un fiesta bailabel atrobe caminda cu nos por trek nos hobennan tambe pa nos ban stop di para canto keda wak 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 laga nos ban baila DJ Lucy ta trece de todo un poco nos ta ban focus e biaha riba e parti latino pasobra nos tin un artista di gran taya ta biniendo Corsou ke men eur nos ta hacia un twist latin pa tur hende disfruta pa bo baila pa bo goza fo'i cuminsamento te final. Line up ta candela, MC mi primo Chris Trick ta ei. Y pa mi ta honor cu mi por forma parti di esaki tambe, ke men organisacion completo. Bo mes sa cu nan cu conoce mi, nan sa cu ora mi ta ambiente tin, pasobra si ta laf mi ta keda cas. Ke men tur hende wak pa nos topa dia dies, anto bo mes sa nos ta mas kaki cu nunca. Bai ta un ambiente, un fiesta total bailabel, bini pa bo bin goza, disfruta cu nos di anochi inolvidabel aki, anto cu un artista internacional Cual ta Sergio Vargas. Mi tin cu bisa, m'a comprende Arshel a bisa mi awe cu e early birds nan sold out, nan a bay oficialmente. Benta di kaartje ta cuminsa dia dieshete di maart, cual ta djaluna, anto nan ta obtenibel tanto na Ticket Point Zeelandia, 24 uur around the clock Rio Canario, esaki ta keda pega cu departamento di trafico y tambe cerca Eso, ok? Pero e early birds nan asina ku nan a pone esaki riba e plataformanan sosial, mesora esaki nan a bai. Bo ta haña bo karchi general na balor di 65 florin, anto pa VIP, pa bo por reservá karchi pa e sekshon VIP, bo tin ku tuma kontakto ku Posh na e number di telefòn 520 9700. I akinan tambe bo por risibí mas informashon. Anis, tin algu mas pa agregá? Pa e standing tables nan ku ta mesanan pa kuater persona e ta mil florin. Bo ta haña un bòter di alkohòl na bo eskoho pero tambe un bòter di prosecco. Anto pa e mesanan kaminda bo ta sinta, e mesanan di eseinan ta pa seis persona e ta 1750 florin, un bòter na bo eskoho i un bòter di champagne. Bon, despues nan por yama nos libramente na 5 20 9 shete sero sero. Kòrda tambe ku dia dies di mei ta bispu di Dia di Mama, pues esaki tambe ta e regalo perfekto. M'a komprondé ku dia sosor ta bai tin algu spesial pa nos mamanan, pues sigur nos ke invitá tur nos mamanan, tur dama, nos kabayeronan hasi boso bèst, skohe outfit di mas nèchi ku bo tin den bo closet. Color preto, pasobra e anochi aki ta pa nos dress to impress, ok, ta elegant black, dia di mama, laga nos ban disfruta cu nos mamanan pasobra sigur nan merece un tremendo fiesta asina aki pa nan por disfruta manera debe ser. Mi ke gradeci tambe restaurant Aroma cual nos ta aki nan cu a duna nos espacio pa di e forma aki nos por tene e rueda di prensa aki. Restaurant Aroma un konsepto italiano, platonan italiano prepará tambe dor di un chef kok italiano. Pues mi ta invitá boso tur pa por bishitá Restaurant Aroma pa bosan por disfrutá di henter e eksperensia italiano. Kòrda yega trempan nuebor nos ta kuminsá e fiesta te ku tres or di mardugá. Yega trempan fiesta nèchi kaminda nos por baila gosa for di komienso te fin. Bo? Pues nos ke motivá tur hende pa graag yega trempan.